Señor, ten piedad. El Señor es el Señor de bondad, de misericordia, perdone las faltas del perdón. Tome en cuenta sus obras buenas, que el Señor ya pueda gozar de la vida inmortal. El Señor es mi pastor, nada me falta. Él me hace descansar en verdes praderas, me conduce a las aguas tranquilas y repara mis fuerzas. El Señor me guía por el recto sendero por amor de su nombre. Aunque cruce por oscuras quebradas, no temeré ningún mal, porque tú, Señor, estás conmigo. Tú preparas ante mí una mesa frente a mis enemigos. Unges con óleo mi cabeza. Tu bondad y tu gracia me acompañan a lo largo de mi vida y habitaré en la casa del Señor por muy largo, largo tiempo. Dale, Señor, a esta hija tuya el descanso eterno. Descansa en paz. Que tu alma y que las almas de todos los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. Amén. Tú que en el bautismo fuiste hecha hija de Dios, que ahora recibas el premio reservado a aquellos que amaron al Señor y sirvieron a los hermanos. Padre, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad aquí en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a quienes nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. En tus manos, Señor, encomendamos el alma de esta tu hija Beatriz, firmes en la esperanza de que ella va a resucitar. Ábrele, Señor, las puertas del paraíso y concédele a su familia religiosa, que queda la gracia de encontrar en las palabras de la fe el consuelo y la esperanza. Dale, Señor, el descanso eterno. Que brille para ella la luz perpetua. Descanse en paz. Que tu alma y las almas de todos los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Yo soy la resurrección y la vida, dice el Señor. El que cree en mí, aunque haya muerto, vivirá. Y todo el que vive y cree en mí no morirá para siempre. Que al cielo te lleven los ángeles. A tu llegada te reciban los mártires y te introduzcan en la santa ciudad de Dios. Que el coro de los ángeles te reciba y junto con Lázaro, pobre en otro tiempo, goces el descanso eterno. Dale, Señor, el descanso eterno. Y que brille para ella la luz perpetua. Descansa en paz. Amén. Que tu alma y las almas de todos los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Amén. Amén. Gracias. Sí. Está bien.